Sungabe kuyohlala phasi, batawusukuma basiphe livi laNkulunkulu egameni likaJesu. Losatholile angifundzele egameni likaJesu, noma lelesingisi noma lesiswati. First Thessalonians chapter 5. Akekho onjengawe. Hallelujah. First Thessalonians 5. Now, brothers, about times and dates we do not need to write to you. For you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. While people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly as labor pains on a pregnant woman, and they will not escape. Hallelujah. Hallelujah. Sisalungiselela egameni lika Jesu. Hallelujah. Sisalungiselela le festive nako konke. Egameni lika Jesu sengathi singasondzela kuNkulunkulu ngetikhathi tonke. Sicabange ngelikusasa lethu. Kuthi nakungenteka likhale licilongo, mina ngiyawubheka kuphi? Hallelujah. So kumcoka kufuna buso baNkulunkulu imihla nemalanga egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. I-praise team isahlabelela ingoma yekudumisa, i-worship song. Sisukumise inceku yaNkulunkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Kufanele leso sihlalo, sikufanele leso sihlalo, sikufanele Jesu, leso sihlalo sikufanele. Hayi bo, sikufanele Baba, leso sihlalo Baba. Hallelujah. Hey, hey, hey. Jesu, sikufanele leso sihlalo, singesakho athena phakathe, sikufanele Moya Ongcwele leso sihlalo. Sikufanele Baba leso sihlalo. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelele bathandekayo emini yasekuseni egameni likaJesu. It is such a great honor and privilege to be in this place to fellowship with you at Open Heavens. Ayibonge iNkosi. I never thought I would get this pulpit because I know the anointing that dwells in this place. Amen. Lo suku ke bazalwane lukhulu kakhulu ukuthi besingeta to honor the angel of the house, Make Msibi. Founder legcotshiwe yagcotshelwa lesikhatsi lesifana nalesi. Kuyamangalisa ke make namuhla ukuthi bantu bakho bangaba la to honor you. Bakhombise luthando labanalo ngawe. Baphindze basubmit kanengi kanengi ngaphansi kwalolu gcobo uNkulunkulu lalibeke etikwakho. You are a blessing, make, ayibongwe inkosi. Ngicela libandla limshayele tandla make Msini. Amen. Ngibingelele Sunday school walakhaya. Ngibingelele the band, ngibingelele the praise team. Ngibingelele bomake, bobabe, the leadership of this church. Bese ngibingelele make wethu lesingaye la. Kuba nje nami ngiyachutha kuba la, bengicabanga ukuthi ngawuhlala lapha namhla ngilalele, sengiyabona ukuthi cha, angeke ukuthi siyokubungata ezokuphindze uyatikhulumela, ayibongwe inkosi. Ake ngichithe isikhathi, bathandekayo. My assignment is very easy, straight to the point. Kucelwe nje sintohlephula livi laNkulunkulu. Ngitawukhuluma umbhalo lesiwutayele, lesiwatiko sonke, so that sitokhona kuhambisana. Ngicela ukuthi silalelisisane ukuze singena kushiyana, ayibongwe inkosi. It's a Sunday of Thanksgiving noma it's an appreciation Sunday, so my message will strictly be on appreciating or appreciation. Amen. IBhayibheli ke, ngicela sifunze kanye kanye, bathandekayo, encwadzini yaLuka sahluko 17. Sitawufundza livesi lekuqala bese sesima evesini, ngathi sitawufundza from verse 11 siye kuverse 19, from verse number 11 to verse 19. Ngicela ningifundzele nje kakhulu ngesiswati noma ngesiZulu nangesingisi, ayibonge inkosi. Sihloko sakhona sithi Jesu uphilisa emalephelu lalishumi. Verse 11. Endleleni Jesu asaya eJerusalema, wendlula emkhatsini weSamaria neGalile. Asangena emtini wahlangabetwa ngemadvodza labelishumi labephethwe bulephelu bucadlana naye. Amemeta athi, "Nkhosi Jesu, sihawukele." Wathi nakabona Jesu, wathi, "Hambani nitibonakalise kubapristi." Nje nangempela athi asahamba, bulephelu bahohloka. Lenye yathi kube ibone ukuthi seyiphilile, yancandzeka idvumisa uNkulunkulu ngelivi lelikhulu. 16. Yafike yatilahla phansi etinyaweni taJesu imbonga. Yona-ke beyingumSamariya. Jesu wathi, "Beningesilo yini lishumi ekuphiliseni kwenu? Baphi labayimfica? Akatholakalanga namunye yini lowabuyela emuva weta kutawubonga uNkulunkulu ngaphandle kwalomqhamuki?" Wase uthi kuye, "Sukuma uhambe, kukholwa kwakho kukusindzisile." Sibongele livi lakho. Siyakubonga babe wethu loyingcwele, liphilile babe, uthe babe ningemadvodza lasicondzisako endleleni. Khuluma babe inhlitiyo yakho babe kutsi silalele wena Nkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Ngitawukwendlula nje, I think so icedzile lenganekwane lasifundzela yona dzadzewethu la. Livike laNkulunkulu, bathandekayo, libhalelwe thine ukuze sitokhona kuhamba ngalo, ukuze litawukhona kusigayida nekusifikisa la sibitelwe khona. The portion of the scripture la sifundza khona indzaba yemadvodza lalishumi. There were 10 lepers. Lamadvodza abenesifo selichoko. LiBhayibheli ke lithi kwakubulephero lokho, ngesiZulu kwakusifo selichoko. Lithi ke bazona iBhayibheli, lamadvodza abona Jesu adzabula endlula. ESamaria laseGalile iBhayibheli lithi ambona ke Jesu endlula ase ema-ke bucadlwana amemeta amemeta ke Jesu ukuthi awu sisindzise noma ke siphilise. Kunalamagama lengifuna siwanake ke la lethi iBhayibheli abekumele Jesu ukuthi endlule eSamaria laseGalile noma ke eSamaria naseGalile angakangeni Jesu eJerusalem. Lenzaba yekungena kwaJesu eSamaria naseGalile angakangeni eJerusalema kwakufanele bazalwane ukuthi kwenteke ngoba Jesu angakendi tintfo kufuneka ente njani bazalwane angene. Lithi ke leli vesi Jesu kwakufanele angene eSamaria angene eGalile kumkhani ayawungena eJerusalema. Ndawukhumbula ke bazalwane ukuthi kungena kwaJesu eJerusalema iBhayibheli lithi it was a big entry lala libandla lelidlala emasundvu lelidlala timpahla. Jesu wangena agibele imbongolo. Lelithi iBhayibheli it was a triumphal entry into Jerusalem. Lokuthi ke Jesu angakafiki eJerusalem kwakumele ayipractice indzaba yakhe yekuyongena eJerusalema ngoba kungena ezulwini sipractice sisesemhlabeni igama laNkulunkulu elibonga. So Jesu had to practice his entry into Jerusalem wayipractice ngokungena eSamaria. Kanti Jesu ungena eSamaria there was a miracle kwakufanele siyenteke uma Jesu angena eSamaria. Thanini amen bathandekayo. Lithi ke leBhayibheli kwakunamadoda alithumi kwase abemele bucadlwana lapha ngoba they were not supposed to come closer ngoba uma unalesifo sebulephero leka Juda kwangamele ungene enhlanganyelweni noma bengakamele uhlanganyele nebantu wawukhishwa ngisho emndenini wakho niyawuhlaliswa endaweni lethile wena lobona abantu abaphethwe i-TB. Kwathathwa-ke la madoda bebekiwe le, but on this particular day angathi adinga ukuthi Jesu utawendlula eSamaria edlule angene eGalile kumkhanya yongena eJerusalem. Ungathi asayeva namadoda athi somebody is going to come and pass by. So the Bible is here to come and stand and make a standing ovation kuthi uphi lo utawendlula la. LiBhayibheli lithi nembala waqhamuka Jesu atawendlula nje, hayi ukuthi abetoyendani but abetendlulela nje Jesu eSamaria atawendlula nje eGalile lana bekaya khona. iBhayibheli lithi kwakuseJerusalem. So on this particular day kwendlula kwaJesu bazalwane akuzange kube kwendlula nje ngoba Jesu akamane endlule nje, but when Jesus is going to pass wendlulela sizathu lesithile igama lenkosi alibonga. Lithi ke leBhayibheli kwendlula ke Jesu uma endlula la ambona ke lamadoda asamemeta bathi awu Nkosi naku lasinenga khona sisindzise. Ayibongwe ke inkosi. Bhayibheli ke lithi wathi ke Jesu go and show thyself unto the high priest. Hambani nje niye nitikhombise kubapristi labakhulu. IBhayibheli lithi nembala it came to pass ukuthi as long as basaqhubeka lapha endleleni babe sebaphulukiswa kulesifo sabo sebuchongo noma sebulephero. Endleleni basabona ukuthi awusesiphilile. IBhayibheli lithi ke bonke baqhubeka bahamba, but one of them decided, no, let me go back, let me go to Make Mzibi and show my appreciation. Kuba bonke laba balishumi awu kwajika munye kwenekele ukuthi nokhona lesekubonile ngoba sikhamba mgwaqo munye sishunyelwa kuMake Mzibi sonke, but the impact of the gospel of Christ malifika empilweni yakho as an individual, it lands differently, it touches you differently. Ngifuna before sihlale phansi kunakena amagama lathi uthi just go show yourselves kubapristi abakhulu hambani. So the power of obedience, iBhayibheli lithi bahamba, they departed from Jesus. The power of obedience, emandla ekulalela nekufa, it is healing. The moment you obey. Buka amakhanza omlephero sekuhhohlokile because they obeyed the word of God, the commandment of God. Hallelujah. IBhayibheli lasebalelele. The moment ulalela ulena livi laNkulunkulu, your blessing is there. Uthi Jesu bafunzi, let us cross over to the other side. Abazange bambude because there was obedience amongst the 12. The moment uva livi, ulireceptor noma ulireceiver, bese uyalenta noma bese uyalobey, your healing is coming, your blessing is coming, your salvation, insindiso yakho seyifikile. Akabongwe lo Nkulunkulu. Isecret, bathandekayo, it is obedience. Make msiba ngamshumayela kasihlanu evikini, but uma ingekho i-obedience, change is not going to come your way. I-change ifika empilweni yakho because you have obeyed the word of God. Liyafaka lelivi laNkulunkulu. Makwelifaka levangeli ngake ngafika ngahlala la, ngalalela nje nomake ye ukhulumisa kwendvodza. Akabonga uNkulunkulu. Ayihlohla lengayifaka ngena vangeli, ngena ngendawo. If we will obey, lalela, Open Heavens, it will be upon you to take a decision and say, "I want to obey," bese ngiyamethemba lo Nkulunkulu athi umhlabeni, trust and obey, for there is no other way. Ayikho yenza njani. You listen, you obey and you begin to trust ukuthi lo lesekushilo over my life, it is going to happen. It is so, it is yes and it is amen. Glory be to God. Hallelujah. One of them came back. Ngase ngiyambona guquka babuka abanye, bathi, "Awu nani niyahamba, anisabuyeli kulo onisizayo." Ayibashintela bahamba ngoba sebakuthole abafuna. Bayemsibe bandla ningashintela ekushiye wethu mase nikutholile elikufunayo. Ngalenye ilanga lapha mhlawumbe kulesibili okhanza kugcwele kamthekile kukhona labesente kutawufuna batawufuna kuthola bese bayashintela, abasabuka emuva landa lelo nayingombe uyashintela. Uyajika ke munye uthi, "Ake ngathi the appreciation yamake msi, let me go and appreciate Jesus who has healed me." This girl Bible wajika lolo munye. Ngichazwa amagama lasi, she fell noma she threw himself, watilahla, watiphonsela enyaweni kaJesu. Hawu, Jesu abesoloko emile naye agaze ukuthi batawona njani labafokati lembhala nawe wena uyaqhamuka umile. Jesu usebabona kwasithele ekhalweni, uthi awunawo nomunye uyema uyambuka nakafika ukulahla lapha enyaweni. Uzithathela le wena, uvuka masinyane wena ngoba kholwa kwakho sekuwende njani manje, sekuphilisile. Go your way. Ngithatha lamagama aJesu aphinda aphinda aphinda, go, go, go your way. So wena sewuphilile, go. Lalela, there is power in the words of Jesus. When Jesus said go, obey and go. Laba uthi hambani nikhombise nje kubapristi ukuze abapristi, ngoba bekungibo ngaleto sikhathi lebe baconfirma ukuthi vele sewuphilile, leprosy sewude, ukuze ke batokuthatha ke bakumikise ekhaya, uyobuye uyohlala nehlobo takhe emndenini wakho, ngoba lesifo selithoko sesisusiwe emtimbeni wakho. Uthi ke Jesu, abantu ikhombise akabathandazeli nje, bebathandazela because bekamele bathi abantu bebangathini abantu bale leprosy, but Jesu wabakathanda ngoba bekadana nje kebazela, hambani, ukukhala kwenu sengikuvile. Ungazothi nekuphila kwenu kula ekuthenini hambani, go show yourselves. God is a show off bathandeka singalovalo mnyaka. Kunebantu uNkulunkulu lafuna make msili ukuthi ukhulume nje igama linye asithi uyakhala uyahlifila nyembeni uthi go. Show yourself. Umyeni wakho ukuthi lokuhlupheka nokuhlupheka sekuphelile. Go and show yourself ekhaya lakho. Kuthi lenkinga talomnyaka sekuphelile. Siyagcina kulo ake siwelele nanato ngisho. Go and show yourself. Asekhona abazalwane endlini. Hallelujah bazalwane. Ake ngihambise le tandla lento kanjena bazalwane. Apha nangapha silwe ulwandle awuthando lwenkosi ke lu. Awungapha nangapha ke ngapha nangapha nangapha silwe ulwandle uthando lwenkosi lwasihaqa. The power of obedience, the power of thanksgiving, kupheleliswa kwekuphila kwalo loyedwa nemandla akhe lokuthiwa i-longevity empilweni was exceedingly high kwedlula the nine laphiliswa kanye sizathu kwathi asaphilile waphinde wajika wabuyela emthonjeni. Akasakhona abazalwane, awuyenzanga sowuphilile, akenzanga sowutholile kuthiya takho, go back uma kamsini. Sibala siyabonga. Siyakuhlala ezibuya inkosi. Nawuhlala ngisekuzalwana open heavens angisayinzalo ngoba ngibona ukuthi lamava ekuphila lokugula phakade atholakala la. Lo mthombo walekufunako ngiwona lo. I'm not going anywhere. Wena mawubona Benaya lethi iBhayibheli wagijima wabamba timbondo telithempeli wahlala wathi noma kungathiwa kwenekeni, if I die nofela la ngekhathi ethempelini, uma ngabe there is persecution abangibulale ngihlezi khona. Sometimes you need to be very stubborn. Sizathu kukhona lokubonile in a certain place, kukhona lokutholile from a certain anointed, the one of God. Ayibongwe inkosi. Uthi Jesu no sengiyahamba utshela labafundi. Bhayibheli ngiyazi ngiyababona sebakhala bacwasha tanyembeni. Nangulo muntu uyahamba. Uthi no, angishiyi bantu bami bafuna ukushiya kodwa. Nawe uthi ndawuhamba nje inyama, ah wawukhatha akukho muntu. Sihambe sonke sabuyele emakhaya noma safuna lamanye amasonto. Sizathu uhambile lona lelo simethembe. Uthi kaJesu nokade ngishilo nodwa engashiya necomforter nemduduzi, igama lakhe nguMoya Oyingcwele. Lalami uthandekayo libandla, uNkulunkulu ake uneplan ngani. uNkulunkulu akanoma ngiyangiva ebazalwane. There is nothing uNkulunkulu langayinaki. Uyanaka uNkulunkulu, uyanaka uNkulunkulu. Tshela ukhotha, uyanaka uNkulunkulu. uNkulunkulu uyasanda isimo sakho. Lalela, anginenzaba ukuthi kwenzekeni ngakho namuhla, but I came for one thing: trust and obey. I-obedience inesibuso sakho. I-obedience iphethe netimo takho lufuna namuhla lo lakulandzela namuhla, this particular Sunday ye-thanksgiving yamake msini, kunento yakho yaNkulunkulu lapho. I was sitting there observer nje ngibuka tishumi. Engiyazi ukuthi hey bathatha kusotamu bantu ayibongozi. The more you appreciate, you get a double portion. Ah, kusekhona abazalwane. The moment you appreciate, God multiplies. Akusukwenda maye msibane yelanga asingilandzela nje ngenxa yokuthi ngimultiply tinkwele letisihlanu netinhlanu letimbili ngako ngifincetela wotani because nibitiwe nalalela. Obedience, the power of obedience. Lalela bazalwane, le nto lelamake msibi nawe ungaba nayo iyantshontshwa lento. Angiva uthi lo make lo abenemopho for 12 years, uthi no amenza babanyenti labantu, but mina ngedwa, me alone, ngizontshontshela lapha phasi kulo mphetho walengubo yakhe. Uthi I know I will be healed. Yangibo bazalwane, hambe. the 10, he was alone going back to Jesus. Kuso sonke lesicuku lo make was alone wathatha umphetho wengubo yaJesu. Angizingeni nonke. Wena nengekhathi. Angikwazi ufuna namhla sume ngibeke emnyango thandekayo. I want you to receive lelo lelo just stand on your feet. Sihloniphe bukhona baNkulunkulu. Ukhona uNkulunkulu bathandekayo. He will break every yoke namuhla. He will release fire over your life. He will heal you. He will take you and place your feet on a higher level. Wethembekile uNkulunkulu. Hallelujah. Ngingenwe emoyeni. Ilizwi lakho ke ngili ilizwi lakho sengilambele ke sengilambele ngilambele wena njena ungena ubuse kimi ungena ubuse Asivalele amehlo. I want to pray with someone. Nkosi ngifundzise to obey your word. Ngifundzise to go back and say thank you. Teach me to go back and appreciate. uNkulunkulu lalela wethembekile because in the obedience of his word uNkulunkulu uthembisa to break your yokes. Le micabo lebewa ngemadimoni ebusuku nawulele. God is about to remove and break every yoke. Ayibongwe inkosi. Phambi le manje ngifuna ukuthandaza laba abathandekayo. Before we pray, ngawuphinde ngicele the angel of the house make msipho. Asondzela ngembili. I know the anointing upon your life. I know the anointing of leadership and guidance upon your life. I know the blessings of God which live in the sorrow upon your life. I know the prayer that we are going to pray in this house today will change your life completely and your life will change forever. I know my God. Basic just lead us in a song, a worship song. I'm just going to pray for the hands. If you feel like you can even run up front to get your blessing namuhla. Gijima nje utela ngembili. Uphamisa intando intando ehlisa. Hambani kakhulu hambani. We want to pray with you. Hambani kakhulu, your blessing is here. Gijimani bazalwane, gijimani uthembekile kuNkulunkulu.